Muy buenas, chicos. Hoy os traigo una nevera, ¿vale? Que está haciendo ruido y es por culpa del ventilador. A mí, hace un tiempo me pasó. ¿Ves? Me pasó que hacía este ruido y de repente un día para otro dejó de enfriar esto. Iba aquí enfriaba y digo, ostras, ¿se habrá quedado sin gas o algo? Entonces, llamé a los técnicos y todo eso, pero tardaron mucho. Mira cómo arranca. Y me puse a investigar y el gas funciona así la nevera. El gas del motor enfría el congelador. Y aquí hay un ventilador que manda el aire frío hacia aquí. Yo pensaba que era el gas que enviaba frío aquí y enfriaba aquí, pero no. Entonces, ¿qué pasa? Que el ventilador este está aquí abajo y se queda congelado. Se queda un bloque de hielo y entonces lo que pasa es que deja de funcionar o hace este ruido. Porque está tocando las hélices con el hielo. ¿Qué necesitamos? Necesitamos un martillo, un destornillador estrella y otro plano para ir sacando el hielo y una linterna. Abrimos el congelador. Mira cómo se escucha. Bueno, sacamos todo. Ahora lo saco en un momento y enseño. Mirad cómo lo tengo. ¿Vale? Mirad. Todo esto de hielo, todo esto, aquí hay una capa. Mira, ahora. Todo esto por aquí. Y mira, viene de arriba. Y hay que sacar esta chapa. Aquí hay un tornillo, otro tornillo, ese agujero y ese agujero. Se saca esta chapa hacia adelante y ahí está el ventilador. ¿Vale? Voy a picar con el martillo para quitar todo el hielo. Ahora voy a sacar las chapas estas que estarán pilladas. Y lo saco todo. Ahora os enseño más. Mirad, acabo de golpear aquí y mira, toda la placa de hielo que se me ha formado y todo lo que me queda aquí. Pero mira, Vale, y aquí tenemos lo demás. Lo corto mucho porque no quiero que se haga largo y que se haga muy pesado el vídeo. Aunque ahora me acabo de fijar que lo estoy haciendo vertical y lo tenía que haber hecho en horizontal. Que me voy a cagar un poco en todo, pero bueno. Sigo con esto, si no nos va a costar de sacar la chapa, y con esto de por aquí. Y ahora vengo. Vale. Tengo la linterna aquí, por eso se ve un poco así a lo mejor. Y a ver, voy a hacer una limpieza. Vale. Y he quitado estos dos tornillos y este aquí. Ahora me falta este solo. Vale. Ya está. Ya lo tenía medio suelto. Ahora, con esto los cojo. Epa. He apagado también la nevera. Este es el botón de arriba. Y ahora esto hay que quitarlo, que estará congelado toda la tapa. Uepa. Mira. Flipa,
todo esto. Mira. Mira el grosor, niño. Mira el grosor. No sé si se puede apreciar, ¿eh? Pero mira. Como el dedo. Más o menos. Bueno, todo esto se va aquí. Esta tapa la retiro por ahora. Y ahora... A ver esto. Aquí parece que hay más hielo. Opa. Esto tiene que hacer juego. Y tiene que venir hacia vosotros. ¿Vale? Opa. Ahí. A mí no me ha costado tanto porque ya lo hice una vez. Pero a vosotros, como es la primera vez, os costará bastante. Entonces, esto lo tiráis hacia vosotros. Así. No del todo, ¿vale? Y mira, ahí se ve ya que está todo congelado. Y más o menos con esta separación ya se podría ver, mira. Todo esto es una placa de hielo. Y ahí está el ventilador. Esto. Está todo congeladísimo. Todo esto hay que quitarlo. Aunque vamos a ello. Ahora me tengo que meter la cabeza dentro de la nevera. Y... medio tumbado. Y lo voy a quitar. Flipa, ¿eh? Mira. A ver. A ver. Esto... si lo puedo enfocar. Mira, ¿eh? El ventilador. Ahora lo enseño cuando esté. Lo siento por el corte, pero se me había cortado. No sé cómo quedará. Pero bueno, ya está mucho mejor. Mira. Ahora sí. Sin el bloque de hielo. Y el ventilador limpio, limpio. Ahora falta montar otra vez. Que me está goteando un poco. De aquí. Y mira todo, ¿eh? Bueno, ya se habrá deshecho la mitad, pero... flipa. Ahora hago otro corte. Volvemos a meter todo esto hacia adentro. Y ya está. Ya probarla. Ahora cuando tenga esto montado con los tornillos, enchufo la nevera y vemos a ver qué ruido hace. Vale, gente. Pues ya lo tengo todo montado. Ha quedado bien. Y ahora vamos a probar. A ver qué tal va. Encendemos. Cerramos. Ahora sí. Ahora es otra cosa. Se apaga el ventilador. Ahora encenderá. Silencioso total. Bueno, hace un poco de ruido, pero comparado con antes, silencioso total. Pues hasta aquí el vídeo, amigos. Espero que os haya gustado y le deis un buen like. Hasta la próxima. Aprendiendo con Sergio.